Rĩcera rĩa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kindiki thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ng'aratu gĩcagi-inĩ gĩa Kamenjo kaunti-inĩ ya Baringo nini thutha wa gĩcagi gĩkĩ kũgũmĩrwo nĩ ciĩko cia tharĩkĩra cia AICI MAHIU. Aikari a Ng'aratu kumoya mweke ũyũ kũhoya thirikari ĩkĩrĩre gũkinyia mũthia mathĩna ma tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda, rĩu makĩhoya maabitha ũgitĩri matigathengio gũkũ ona ciĩko cia tharĩkĩra ici ciakinya mũthia. Kama ingewezekana, mimi nataka mambo ya disarmament, mambo ya mabunduki wote apelekwe, kwa sababu bunduki ndio nimemaliza watu. Hii msitu wanajifuka ndani, hakuna mtu anafikia ndani sababu hakuna mabarabara na ni kubwa. Hii msitu kutoka pale mpaka huko chini. Sasa barabara hata wakitaka serikali wakitaka kukava ng'ombe wanaenda mbali au wanaweza kama msituni tu. Do what we call brutal disarmament, nothing but brutal disarmament. Si tubake na hiki fungu na pimbo kama hii tuchungei. Anyitanire na rũgamĩrĩri anene ya ũgitĩri gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley, Kindiki nĩeranire gũcokia riri wa gĩcigo gĩkĩ na kũnina thĩna ũrĩa tũire kuo mĩaka thutha wa mĩaka, akĩruta mũkana wa thirikari kũng'ethanĩra na AICI MAHIU o ta ũrĩa ng'ethanagĩra na ITOI. Wale watajaribu hapa tena hawatatoka hapa, tutahakikisha tumewamaliza kabisa, kwa sababu hii haiwezi kuwa ni nchi ambayo mtu ana kazi yake, ako na mifugo wake, jambazi anakuja na mpiga risasi anamuua, anachukua mifugo yake. Sio siku moja. Hii ni ugaidi. This is terrorism and nothing short of it. So vile tumepigana na Al-Shabaab, hata hawa ni Al-Shabaab ya aina yake. Meri ya Kindiki ĩkoneka gũkorera maitho arĩa mekuruhanagia na ũici wa mahiũ makĩrĩrwo gũkorwo mekĩrĩte thaĩri ikuũ ciao rĩrĩa rĩothe mambĩka igeria rĩa gũcokereria gũkũ kũiya mahiũ na kana kũhahithia aikari. Sababu NPRs wanasaidiana sana na maafisa wetu na hao ndio first line of defense. Na tumesema vile NPR watafanya kazi kwa ushirikiano na officers wetu kuhakikisha hao wa majangili wakijaribu kitu ingine kabla hata ya chochote tumewalalisha chini, na wakijaribu kutoroka tutatumia mbinu zote za ardhi, za angani, tuhakikishe ya kwamba tumewakomesha. Na wateti ni marutĩirwo mũkana wako wa gwĩkuruhania na ũteti bara-inĩ ya kũhũrana na AICI MAHIU, rĩu makĩũrio kũhe mweke maabitha ũgitĩri kũruta wĩra wao. Wakati mwananchi anaumizwa na mkora ama anauawa, sisi zote kama taifa tunaenda hasara. Na tukiweka mambo ya siasa tutapoteza mwelekeo, na ndio umeona miaka mingi hii kitu imejaribiwa haiishi. Sasa safari hii tumesema hakuna njia mbili, njia ni ngapi? Hadini ya Kameme TV leto lako ni Bataru wa Mwagi.